July ni sari zirtop ni ani Manipur episode 4 update kan ngai thale don ani kan hriat angin nimin lama class 1 atanga class 8 thleng school hon tran ani school naw pang ero an kal thalo hle tharum tho na tho mala re lova Manipur sarkar hian aral muan ziati lan atuma wang hian school po hi hon antum ni inalanga chuti rualin he buena hian school no pangte zirna ngong lian taka nei to awangin a theidan na school zirna kalpui ero apoi mo hle ni inalang school tran ani meklai hian nimin lamkhan Imphal school kot pakhata meiche pakhat ka hlumani leta Manipura Imphal West school kota meiche pakhat ka hlumani Manipura Imphal West District school kota meiche pakhat chu nimin khan mi tu ti hriat lawinan kap hlum ni in thudon na chuan soya he thil thleng hi tharum thona na satak tuar state school hon le ani atanga ni khat nuwa ani Manipur Rampuma school hon le ani atanga ni khat chi aliam nuwa ninga ni khan Imphal West school kota meiche pakhat chu mi sual tu ti hriat lawinan kap hlum Police atanga thudun danin kalhum tak meiche ni na hi he thubot seila hian puan chu ani lo thudun danin he thil thleng hi Sisuni Star Niketan school pona thleng ani he thil thlen hu hian he hmuna hian mi pui an pungkhom an thinrim hle he silai me pu hi state chunga hnam inkara buaina chua thlani chuang zeta ommek lai ani he mi ma hian security force te chuan Kangpok P district Mapawle ongsek mai biala ral thuam kengpol pani inkara buena lo chuak to tian soi tharum thona thleng dang pakhata chuan Indian Reserve Battalion Office pakhat Thaubal district ami chu mi puipung kho minan hala buena siam tu den police ral thuam dana atanga silai ruk bo antumna ero security force lam hian an ti tlol sakani Manipur tharum thona Kongpok pi aral thuam kengpol pani anin machon ka han puang lokila kan puan to angin security force te chuan Manipur Kangpok pi district a buena chuak chu anti topa aral thuam kengpol pani an pungkho ma revak lo anin kap ton ni asoyani Mapawle ong sekmai area atang aral thuam kengpol te chu he hmuna hian an pungkho ma he hian buena atizol ni in an soi silai round tamvak lo ka ania masere vaklova Assam Rifle chanron thlenga thil thleng chuan thunun ta ani Manipur government fascist rule dodal tu thalai pol lamka resurgence squad thalai rol te chuan protest rally an huai hota uniform dum le camouflage hachungin thalai te chuan kumsom thum pakhat mi tribal David Trick Lutan sakani awanga lung oilo na thu soinan awruala kong an zoa pui hem hle Kordum ha thalai rual village defense volunteer te hian en biran sing kai hruai state sarkar dem na thu benaran keng heralia hian defense volunteer le lamka atanga tual chung mi sang ni chuang an tela volunteer te hian benaran kenga kannun na hlan turin kanin peya sarkar lai puin remna siam theilova Meitei fascism chu ti top alani lo ti thuzek ken te po antar langani kan thulak na chuan herali hi kuki thalai pol lamka resurgence squad bot sayani thosoi sipai ven na noya leileta na anthok hetila hian Manipur Imphal West district Kobru chuan noya chuan agriculture lam na tho tanan ni le to hetila hian Manipur Imphal West district Kobru chuan noya chuan agriculture lam na tho tan ani le to hei hi Manipur sarkarin na thok turin hun a hon le tak wangani leilet na thok te hi sipai ten an veng mek ani bu phun hun ani chho meka sowing season a lo nei tu na thok te ven himna Kangpok Pi le West Imphal district Jawan Army Assam Rifle satanga kalpui ani thu official te chuan an soi Meitei le tribal lo nei tu te inkara borok sataka omzela Meitei le kuki lo nei tu then khat ten na an thok trana borok him tak siam sak tumin Manipur CM thu pekin sipai ten lo nei tu ten ha thok lai hi an veng ta ani
buaina hmuna lo nei tu te himna ngai poimo jok nan state sarkar chuan minister MLA politician le bureaucrats tam tak VIP security atitlema security personnel sang ni vel chu lo nei kai hnoya lo nei tu te veng turin dan ni ninga ni unified command meeting akai hroi hnuwa chief minister N Biren Singh chuan Kongpok Pik Charochanpur Imphal East le Imphal West ate Kakching district ate security personnel da bel ani tur thuan puanga hei hi agriculture lama ven himna kalpui tumwanga ni Central Force te enroll tura thutluk na siamani chanchu state chunga agriculture hi nam inkara tharum thona thleng me ka hian ngong thalo tak nei tu ni a mithiam te chuan boruak a thatlo chuan marchak state a eile ba marchak state a eile bar thar chu angong don ti an soi agriculture lam mithiam te soidanin lo nei tu te chuan agriculture ram hectar sanga za somni pasari velan en kol theilova hewang hian zun ni somni pariat thleng khan metric ton singkhat sanga zali somthum pasari zet an hlowa tunro tuitlak lai hian bu phun thei ani lo chuan an hlo hi apung le zual don ni in an soya Manipura hen lo nei tu nuai ni atanga nuai thum velin bu hmunan siama hector nuai khat singa sanga azawa buan ching me kani Manipur borok pa ngaya omle theina turle tharum thona hmun thunun turin Manipur police ta baga Central Security Personnel singli velzet chu state chunga hian anom ta me kani hele bangkaran thread rum tamai Kongpok Pi Imphal West le Churachanpur district bangkar te chu security force ten anti chia Manipur police ta baga Central Security Force te chuan July ninga atang khan Kangpok Pi Imphal West le Churachanpur district bangkar pali anti cheto a heti lai hian district dangpo in fringe area bangkar siam te chu anti chemek boka Manipur police te soidanin mun then khata chuan boruak ala chle a darkar somni pali kal ta chung khan silai me po le mi pui thunun lo pun khom na om thina ma se district tamzo ka chuan thilom dan apa ngai chhole mek ni in an soi darkar somli paret kal ta chung khan state police le central force te chuan tlangle Phaizol district ka vulnerable le fringe area te bangkar zon na an thoka Manipur district ranga nikas checkpoint za somni pali vel da ni to in Phaizol area te po da an ni a state chung district ranga dan bo chetna kai hnoya mi jani somnga vel police ten an hreng do boka checkpoint a checking hi jan khuwa kalpui ni Parliament Committee a Manipur chungchang ngai tu du lo an chuak taw Manipur chungchang soi ho turin opposition lam chuan phuta Parliamentary Standing Committee on Home a ep tu member te chu hei hi panel chief in Manipur athil omdan soi ho tura an phut na chu anol sak wangani Tamil Nadu Telangana le Andhra Pradesh a zel siam that chungchang soi ho na meeting a hian TMC Direct O'Brien le Congress Sadik Vijay Singh le Pratip Bhattacharya te chuan panel chairman Brinjal hena lekha an theluta committee member te an ni awangin Manipur din mun hi angai tha theilo ti in an soi MP Pathum te mingziak le lekha chuan department related Parliamentary Standing Committee on Home Affairs member ani angin he thil hi man mothak berani awangin soi ho an phuta moral le constitutional responsibility ani thu an tarlang nangma ngei po senior police officer ni to awangin state chunga thilom dan boruak thalo le thlenna sajje I hrathiamani Manipura hian mipui damna le tharum thona ti top angai ni ina soi anjinga then khat chuan thlamasa khan chairman hena lekha thonin Manipur chungchang soi ho turin committee churang taka meeting nei pui turin alo ngen to ani an chuam ma hian BJP MP Biplab Deb chu marchakmi ani awangin an mani zui chuak ve turin an ngen meeting a hian member pasari antela chairman potelin me ni thuma tangkhan Manipura hian nam inkara boina chuak wangin
mi za som hnih zet an lo thitling tawh ani.